Kardom nilitum inilah BYF Borjan Youth Forum pen nilitum non second BYF Cup mate hini yang deng BYF Champions Cup ki ponji sisik pondo lasi ahok pet ani ki nilitum 17 Mei pen si ponji pu mon semela non nilitum soluk sodak ke doko ko nilitum ta asa pa picture po bajing mai lasi non nilitum 25 Mei inquire ko pensi ni tum bipon pola pen date 20 an ke ilitum registration phan por pipon lo tim dona yan phan tala si karbeng long angkang ke do la football ka khela tim don ta men ilitum chopa ponek lo apen ilitum joint fee bang ke achu long ke suri posibi mon non ke ilitum suri player na pajomek lo la pen ke prize money bang 70000 first prize ke la pen ilitum second mate la runner up han mangil itu 50,000 lapen individual prizes dagdo ponji lapen ke itung labang so tournament mate BYF cup ken itung kaching sipenta itung la kaching hon borjan am itung surjorong phasar ke hai apo mate ke saramen pen se bipon iglo asi pining le thotamen ilitum alangli ke saramen pen se bipon thuigji asi alangli tame anchirap chito duno sinon nili labang so BYF Cup Champions Cup long Ardini Pidunji Pan mane nang football batu ning hang don tuan matin itu chokha bone lo pardon Ardi montan telang de labang so BYF Champions Cup kibi ponji lake HDP Sports Association club apne ground mos bi ponji da HDP long matlo nasi kado gobe football kaching on ratom pantame ma team se tamen dak nang jonen pok sing tu ning che thelo pardon